Setiap pagi di Antartika, ratusan bayi penguin berkumpul kayak anak-anak sekolah. Mereka nggak bawa tas, tapi punya bulu tebal buat pelindung. Sementara orang tuanya pergi ke laut cari makanan. Mereka main bareng, jatuh bareng, bahkan belajar berdiri bareng. Kalau ada yang kedinginan, mereka langsung berpelukan ramai-ramai. Nggak ada bel sekolah di sini, tapi ada tawa kecil yang bikin salju terasa hangat. Kamu mau nggak sekolah di Antartika? Tulis di komentar ya.